Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sizawuthetha nge-left back yeqela leKaizer Chiefs pha uBradley Cross, othe wabe unconywa kakhulu ke ngumqeqeshi wayemqeqesha pha ke kwi-development yeMpumalanga Black Aces eseyibizwa ukubana ke iGauteng igama lakho kodwa noGauteng ngoku ebizwa ngalo okanye Johannesburg Ntontoni igama ebizwa ngalo ngoku, kodwa yayiyiMpumalanga Black Aces ngoko yayisamdevelopha pha uBradley Cross. Umqeqeshi wayemqeqesha lapho kuTony Dias utsho ke uthi no, yena uvuya kakhulu xa ebona uBradley Cross ethe waphakamisa kangaka ekusizini yakhe yokuqala pha kwiqela leKaizer Chiefs, futhi unayo into ethi sezakhele indawo pha kwiqela leKaizer Chiefs. Uthi ke umazi kakhulu uBradley Cross njengeplayer ke ethobekileyo, njengeplayer eyenza nje umsebenzi wayo engasoze uyivithetha. Uthi ke wazi nabazali bakhe uBradley Cross indlela ke abanobuntu ngayo. Uthi xa ethetha umnumzana uTony laa player wayakha, and uvuyiswe into yokubana ke ngokwapha kwiKaizer Chiefs ayimphoxanga, ivele yafike yasebenza nzima bethelela indawo yayo and ebekwa khwazo nakubafana kwisikwadi sasithe sabizwa qha ke ngelishwa waye wonzakala umfana omdala. Uthi ke lamqeqeshi ke ngumnumzana uTony uthi ke uvuya kakhulu xa ebona uBradley Cross eperforma ngale ndlela. Na ukhumbula into yokubana ke uBradley Cross lo kula left back yeqela leKaizer Chiefs uphikisana pha noMako, aphikisane pha noNkanyiso Shinga, kodwa kuphethe ilawulwa nguBradley Cross ke la left back yeqela leKaizer Chiefs. Futhi ke ndijongile nje phakathi kukaNkanyiso Shinga noPase kaMako akekho ongakwazi ukususa uBradley Cross pha kula position ye-left back pha kwiqela leKaizer Chiefs, ukwandisa nje ukungqinela umnumzana uTony kule nto ayithethayo. uBradley Cross xa simjongile thina ungomnye we-left back bekumele uba ke ziyoncedisa bafana pha ku-World Cup. Simthatha thina njenge-left back elandela uModiba apha eMzantsi Afrika. Yonke ke loo nto iyawuxhomekeka pha kumnumzana uHugo Broos, yena mqeqeshi ke webafana into yokubana ke uthini na ngeperformance kaBradley Cross. Injalo baphulaphuli ke ngamanye amagama uthi ke lo mqeqeshi ke wayeqeqesha uBradley Cross pha kwiMpumalanga Black Aces pha kwi-development. Uthi ke eberhale into yokubana uBradley Cross akathathe ithuba akaye pha kwiMpumalanga Black Aces ayothetha nezinye iiplayers ezisakhulayo azibonise into yokubana ke le nto iyenzeka. Qha uthi ke into ebuhlungu uBradley Cross uneentloni, akakwazi ukuma phakathi kwabantu abanintsi athethe. Uthi nantso ke into ayiqondayo into yokubana ke iya kuba nzima pha kuBradley Cross. Injalo ke baphulaphuli ke intetha malunga noBradley Cross enconywa ngukhowutsha wayemqeqesha kwi-development yeMpumalanga Black Aces. Injalo ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.